Гаалгандаа хайшан гээд жаахан табаг хэдэг гээшые танда харуулха һананабди. Эхинһээнь энэ орооһоор гү, энэ юу, рисээрээ гээд дүүргэнэбди, һүүлдэ энээнээ тэрэ харгы аян замда ябахадаа үргэжэ ябахадамнай хуу умшалгатай. Хлебээр түргэн хэнэбди, табагаа хэнэбди, эдеэ амтатай, эдеэ хүн эшээ тааруулхада. Эшээ тааруулхада болохо. Өөһэдынгөө дуратай, эгээл амтатай, эгээл бурхандаа табина гээшэ гэжэ. Бананайнгаа үзүүртэ энээндэ энээхэн салфеткэ норгоогоод, иигээд энээниие иигээд орёогоод хэхэ, энэ удаан муудангүйгөөр байхын түлөө. Диагонали хэршээд, хэхэдэмнай иигээд гоёор иигээд һуугдаха. За, энээхэн түхэреэн мямли гэжэ вафляар иигээд хэхэдэ ехэ гоёор таарамжатай. Хүмтэй иигээд гоёор. Иигээд тоһонтнай дээрэ гарангүйхэнээр, энээн соогоороо байгаа һаань гоё гэжэ. Нүхыень иигэжэ шэглэжэ. Жаабугын табагнай бэлэн болобо. Манай гэмээ абгаймнай зааһан заабаряар хуу иигэжэ ёһоорнь, гуримаарнь бүтээгдэжэ байна гээшэ.